Selle aasta kõige paremini müünud mäng Tom Clancy Ghost Recon Wildlands on üks sellisest mängudest, mille ülevaate tegemiseks ma kindlasti mäng läbi mängida, proovides selle juures ära nii üksikmängu kui koos sõpradega madistamise. Kui ma oleksin Ghost Recon Wildlandsis teinud ülevaate ainult mängu esimese poole põhjal, oleksin ma sellele andnud keskpärase hinnangu, kuid mängu teine pool pani mind oma arvamust muutma. Samuti on tegemist mänguga, kus üksinda või koos sõpradega mängides saad täiesti erinevate mängukogemuste osaliseks. Ühel juhul on sul abiks arvuti poolt juhitud kaaslased, teisel juhul aga sõbrad, kellega koos rünnakut planeerida ja niisama oma vahel juttu puhuda. Sellest kõigest sõltuvalt peab muutuda ka sinu mängustiil. Tom Clancy Ghost Recon Wildlands tegevus leiab asete imekaunis kui tohtlikus Boliivias, kus mängija juhib neljaliikmest eriüksust, mille eesmärkiks on hävitada Santa Blanca narkokartell. Tegemist on suure avatud maailma mänguga, kus leiab sadu erinevaid külasid või vaatamisväärsusi, mida avastada. Tänu mängustsenaarumile, et Boliivia on korrumpeerunud narkoriik, mida juhib narkokartelli Santa Blanca boss El Sueno, on reaalses maailmas tekinud juba ka diplomaatiline intsident Boliivia Ubisofti koduriigi Prantsusmaa vahel. Boliivia valitsus on palunud Prantsuse ametivõimule sekkuda või vastasel juhul on Boliivia sunnitud abi otsima kohtudel. Kuidas saatud diplomaatiline intsident laheneb ja edasi peaks arenema, saab näha ilmselt lähimate kuude jooksul. Mängu enda käigus saab täiendada oma oskuste ja relvade valikut ning end täiustada. Iga mängija saab omale valida just selle meelepärase mängustiili, mis talle endale kõige rohkem sobib. Vastavalt valitud stiilile püüab mäng sulle siis vastava tiitli omistada. Mind õnnistati alguses Grant ja pärast Overwatch tiitlitega. Põhjuseks siis ilmselt see, et mulle meeldis kuhugi mäe otsa ronida ja siis sihtmärgi kohta võimalikult palju infotrooniga koguda. Ja vajadusel siis näiteks ka vastased trooniga soovitud kohta meelitada. Kui info käes ja vastased seal, kus vaja, siis sai neid eemalt snaiperina maha võtma hakatud või kaaslasele sihtmärgid ette antud. Sõltuvalt mängustiilist ja eesmärkidest võib see mäng pakkuda mängunaudingute nädalateks või lausa kuudeks. Mängukampaania missioone on üle 100, kuid lisaks sellele on mängus veel sadu erinevatele lisamissioone, mida teha. Tegemist on piisavalt suure maailmaga, kus ka peale mänguloo lõpetamist on veel nädalateks madistamist küllaga, eriti koos sõpradega. Ubisofti loodud virtuaalne Boliivia on sõna otses mõttes tohutu ja erinevad maastike, kus seigelda, on seal piisavalt. Mõned teised avatud maailmaga mängud, näiteks ka see sama populaarne Grand Theft Auto 5, ei saa ligi lähedalegi sellele maailmale, millega Ubisoft on Ghost Recon Wildlandsis hakkama saanud. Loomulikult on mängud ka puudujääke, nagu Ubisofti mängud puhul ikka. Kui Ghost Recon Wildlands maailmaga lähemalt tutvust teha, siis leidub siin ja seal asju, mida oleks saanud märgatavalt paremini teha. Kas või siis see sama vana probleem, mis Ubisofti avatud maailma mängudel ikka tavaliselt on, näiteks nende siviili isikutega seal, kel paistavad pahatihti olevad suitsiised mõtted peas. Eest ära hüppamise asemel armastavad nemad sul läheneda soopis su sõiduk ette viskuda või veel hullem, tulevahetases armastavad nad päris tihti joosta just sinna, kus kõige kuumem märul käib. Ei olnud arvat ka need juhtumid, kus mõni möödu ja arvas mingil ajahetkel, et nüüd on just õige hetk su automoodi toru ette astuda. Või siis neid lihtsalt ei huvitagi nende ümber toimuv, sest näiteks päris paaris külas märkasin paari kaupmeest, kes truult oma kaubaleti taga püssisid ja oma kaupa üritasid möödujatele müüa ajal, mille nende ümber tõsine märul käis. Ühesõnaga, see keskkond jätab tõsise soovida ja siin on Ubisoftil veel palju areneda. Kui mängu algus võib selline keskpärane ja võib-olla isegi üksluine tunduda, võimalik, et siin on selles süüdi nüüd mängu peedad, mida päris palju mängitud sai. Siis mängu teine pool läheb aga päris huvitavaks kätt ära. Seda ilmselt ka seepärast, et Santa Blanca narkokartelli tähtsamad bossid on juba märksa huvitama taustaga tegelased, kui võrrelda neid nendega, kellega mängu alguses kokku puutud.
Santa Blanca boss El Sueno on jaganud oma organisatsiooni nelja ossa. Tootmine, salakauba vedu, turvalsus ja mõjuvõim. Neid on siis juhtima pandud tema kõige lähedasemad ja usaldusväärsemad sõbrad, kellele omakorda alluvad siis mitmed erinevad bossid, kes vastutavad omakorda mingi osa ja piirkonna eest. Need bossid ja nende lähedased tulebki siis sulle üles otsida ja nad kas kõrvaldada või sundida neid jagama infot sinuga. Bosside hulgast leiab igasuguse taustaloga tegelsi, mõnest sest rohkem huvitamad kui teised. Mõni neist on lihtsalt olude sunnil sinna sattunud, mõni aga lihtsalt ongi kõige pesuehtsam psühhopaat, kes oma tegemisi naudib. Üks asi, mis selliste mängude juures tüütama võib hakata, on korduvad tegevused. Stiilis, et mine tapa see tüüp, ründa seda, kaitse seda, korja seda ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Siin kohal võin kinnitada, et tänu juhuslikusele selles mängus seda probleemi väga ei teki. Iga missioon, mida tegema lähed, võib isegi hea plaani korral iga kord täiesti erinevalt välja kukkuda. Eriti kui sul on arvutasem loobis sõbrad kaasas, mõni neist suudab raudselt teha midagi, mis esialgse plaani kõige otsemalt teed prügikasti saadab. Küll aga hakkavad korduma ja häirima mõned teised asjad veel. Näiteks on majade loomisel montaasi olnud vist üsna vaesevõitu. Majad ja asjad asetus nendes majades hakkavad üsna kiirelt korduma. Saabudes taaskord täpselt sama tüüpi maja, tead sa automaatselt, et see kast, mida sa vajad, on seal ja too seal. Oli siis tõesti kasvõi neid kaste nüüd nii raske panna erinevates kohtadesse. Ära tüütavad kiirelt ka need kolm wrestlingu naistega posterid, mis majast maja korduvad. Kõik need posterid on täpselt samamoodi, täpselt samast kohast ära kraavitud. Tõsiselt, mis nende Bolivi elanikel seal nagu viga on? Ka arvutipult juhitud vastased jätavad ikka jälle soovida. Sama on ka sinu enda meeskonna arvutipult juhitud meeskonna kaasastega. Huvitav ongi, kus üles siin see, et kui sa nüüd üksinda mängid kus arvutipult juhitud kaasastega, siis vaelased ei tee su kaasas üldse märkamagi. Tänu sellele võid rahulikult oma kaasatkeselt vastaste baasi saata ning seejärel neile anda käsu see või teine vastane maha lasta. See jätab sellele mängule veidi sellise väga odava mulje juurde. Ühtlasi on see ka järgmiseks põhjuseks, miks selle mängu hoopis koos sõpradega mängida. Huvitav tähelepanek oli ka see, et kui sinu ja vastaste vahele jääb mingi veekogu ning kui vastased sinu asukohast teada saavad, siis jooksid nad vabatahtlikult sinna vette end huputama. No jah, mis siis ikka, ei hakka mina neid ometi takistama, kui nad seda nii kangesti teha tahavad. Kõige rohkem aga hakkab häirima sind see, kui üksind oma meeskonnaga mängides, hakkab juba 20 korda pihta täpselt sama jutuajamine teemal mingite lapse vanemad ja miks nad kui võimudele pressile teata, et ja üleüldse bläh, meie oleme nende viimane lootus. Ja muud sellised jutud. Või siis raadio. Ikka ja jälle tuleb raadios täpselt see sama jutt. Ma ei tea, kui ma peaksin Boliivia elanikuna seda raadiot iga päev kuulema, paneks ma vabatahtlikult vist omale nööri kaela. Oli siis nüüd tõesti raske natuke rohkem raha kulutada ja rohkem erinevat teksti sinna juurde luua. No entiendes? Chill the fuck out, cabron! What do you want? Amaru, where can I find him? Sellised probleemid on väga headeks näiteks, et Ubisoft toojab kõigepealt raha kokku. Kui nad ei leia raha isegi mõne sellise lisalause jaoks, siis mingitest dedicated serveritest või muudest uuendusest Ubisofti mängude juures ei tasu meil vist ilmselt mitte kunagi unistama hakata. Ubisoftil on olemas kogemused ja see potentsiaal luua suurepäraseid mänge, kuid tänu rahaga koonerdamise jääb neil see suurepärane alati saavutamata. Nii on juhtunud ka selle mängu puhul. Hoolimate mainitud puudustest on tegemist siiski nauditava taktikalise koop tulistamismänguga, mida soovitan kindlasti koos sõpradega mängida, sest see lisab mängule elu juurde. Üksinda koos arvuti juhitud meeskonnaga mängides võib mäng veidi ühepoolseks ja ka üsna ellutuks jääda. Ubisofti loodud virtuaalne Bolivia oma varieeruva maastikuga
pakub midagi sellist, millega väga vähesed avatud maailmaga mängud võistelda suudavad. Tom Clancy Ghost Recon Wildlands pakub ka head mängulugu ning huvitavat lõppu, mis teistkordsel lõpumissiooni tegemisel pakub sootuks teistsugust tulemust. Nii et kui sa oled üks neist, kellele meeldib, kus sõpradega mängid avatud maailmaga tulistamismänge, siis Tom Clancy Ghost Recon Wildlands on kindlasti see mäng, mida lihtsalt pead mängima. Infoks lapsevanematele siis nii palju, et Pegi soovituse järgi sobis see mäng alates 18. eluaastast. Mäng sisaldab vägivalda ja seetõttu ei pruugida nii mõnelegi mängijale sobida. Samas on seda vägivalda võrreldes mõnes samastiilis mängu või Hollywoodi hitfilmiga oluliselt vähem. Ja mina näiteks andsin seetõttu süsteemis õigused mängu mängida ka oma poistele, kes on siis vanuses 12-9. Kokkuvõtteks annaks ma sellele mängule siis 5 punktist 4 tugevat punkti.